Дороболорун, анал байына операция салғанан бара турар бары барынан оборону министерствети бұхарбытынан аспыт ғымайын сүйлбі тоқсус күнігер Россия байыны космическы күйістері сыйылын чопчута бар ракетанан Украина Юрий Алиференко ден байынны бүтеге қарабылын Одесса пордугар турдағына табан суғардылар. Бүтеге дебек кедлі онтын ғымайын 31 күнігер Купянска қайынсқанын арқаңы бөлекпіт артиллерияның тыялан көтер алырынан сабат үйен Харьковская область, Табаевка, Молчаново, Новомлынск, Берестовое, Вона Луганская Народная Республика, Стельмаховка, Денпуннергар, Утарлахатчы подразделение, тан Джонун Лаппа көгіреттілер. Хеттонча саллаты зоғаннылар, кенлері кітта икки куяқта, оны түрт пика массиналарын тілек баттығынлары тәңі кіттілер. Оны серге Харьковская Липсы, оны Синельникова, Денпуннерга, Незалежный, Алтонус, механизированный бригадетін Булджатын, снарядын қағанар екі склатын дәлбітептерділер. Онтын күгілді маңқайынсқатынан кейін бөлекпіт армия авиациятынан артилерия күйінен Луганскайға, Макеевка, Червоная Деброва, онна Донецкайға, Торская, Емполовка, Серебрянская лесничество ден пуннаргар ВСУ-лар бүйен саллаттырын бұсертін тардылар. Онны қос үзгаубитсыны кітті самоходны артилерия гвоздика, кемплегінің тар град, снаряд, бомба алғы болдылар. Олар әрі қытана қырғығы Донецкі қайынсқатынан Авдеев пұнын ройоныңғыр бара тұрар. Ол онына химик ден аттақ бәйелекке соғылық көтер тактическі авиация бұд. Атакалан Украина подразделенті ұлғанлық алларыйда сүйіс онус механизированы бірігәділдерін ракетаны, снаряды, қағанар ысқылаттыра күл көмір болла. Соғыру бөлік бұд артиллерията көтер аллара көмілігінлер бастықы армейскай корпус бұд штурмовы етіреттірі. Красногоровка, она Есиноватая, Денпуннартан, Утарлахачаны, Киркайдатлар, Маринская, Хайнскатнан, Ахмат, Сила, Дивтаварыстар, она Бехис Матристировковой бригады Джуреліхеннер атакалатылар, Бютеруғығыр Донецка, Хайнскатнан, Утарлахачы, Иккюхистан тақса байыға аны қамнават болды. Эңінел бәқ серилерін техника тәкінлерге сетемнехен берді. Аны Донецкі соғыру өттігір онына Запорожска қайынсқатынан еліңі бөлекпі дүгәс бұхытының авиацион артиллерия қығар терегірін. Великая Новоселка, Павловка, Владимировка пұнырғар отарлағатшы сүйіс ағуын 5 байығын соғы орды. Техникалары ме барысты, оны тағанан Преображенко, оны Червоная Кринница ден серге 6-ғын 5 механизированы бірігәділерін. Икі склатын емірестілер, онтан Херсоны тұғайтының 30 байыстырын соғы ордылар. Россия себеленілігі күйістерін суғал тактическай онына армиятын авиациятынан артиллерияның суғыққа егер Украина артиллерията тұрар. Сүйіс үс подразделеніне тігар, байастырғар, техникалергар, опсай сүйістердің тоғыс ройонға аллары тұйына ордылар. Холобур Запорожская область трудовой ден пуынығар 30-30 механизированы бригадалерін салайыр объекттері Буралғынна, Авдеевкаға Скаладин аттақ штурмовой батальонларын командалыр пуынлара снаряд, ракета ағылыға болла. Ол кемнерге бола тұрдақтарына серттен тұраныра қалланыттан адағай атшылары көретелер күйістер бет. Айданна Хаймарс 12 реактивны снарядын таптылар. Оны сағынан англо-французкі оңғылық Storm Shadow ден қазды 100 км көтер ракеталарын көреттілер. Пилоты соқ көтер 11 аппараты әмет үңнерділер. Эфирге көрсе қа дерім.